Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 17 tarík Ogost 2026, cómbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijja ekkán bodda zoruri hóbor Rohingya koumor muúntu. Hóbor yían óilde, goto 2 din age Bormar zalem military council hókumotor torfóttu Rohingya repatriation or mutallek ekkán elannama officially niyalail, ziyán Bormar Foreign Ministry r through loiyaré. Yíanor juwabor mazé aijja muhajirin Rohingya kemp or mazé asé dé Rohingyar siyasi samaji zimma ada gorédde UCR or torfóttu mustokil juwabi statement diyé. Statement or mazé ki hoódde yíanoré ekkána fúni sai. Foila, Bangladecór Koksbazar elakar mazé asé dé Rohingyar namaindigi zimma ada gorédde UCR, United Council of Rohingya, UCR or torfóttu goto 15 taríkor mazé Bormar military council hókumotor Foreign Ministry r torfóttu Rohingyar mutallek ekkán boyan diyé. Boyan híanor juwabor mazé United Council of Rohingyar torfóttu military council hókumotor boyan híanoré ekkán bodda gumra boyan, ziyánoré honóttor mazé kobul gorá nozaibó hén hoiyaré yíanoré inkar gorí diyé, fúañti juwabó diyé. Juwabor mazé hoiyé dé boyan híanoré dubara báfi saibólla, báfiyaré sóiyi adde golot maf diyaré sóiyi goríyaré dubara boyan hían dibolla. Héçe bútore dec duniyaiye kobul gorí fare dé, ar kanunor bútore óde, aró tolob gorédde sóiyi goríyaré dibolla. Héçe bútore hás goríyaré Bormar hókumote golot goijjé dé híanoré golot ísafe dahái dedde yíanoré hoiyé. Foila ek lombor ot óiye dé, añárar nam óiye dé, añárar pehcán óiye dé Rohingya, añára honóttor mazé Bangali no. Yárbaade Bormar hókumote, hámica Bormar hókumote Rohingyare toslim nogorédde, kobul nogorédde, ar inkar gorí dedde, yían ekkán bodda buniyadi zulum, ziyán Bangali hoiyaré oiya noiya ilzam di Rohingya ókkolore hátiyar ísafe estemal gorér. Añára óilam dé Rohingya manúic, añárar zomin óiye dé Arkan, ar añára Arkanor mazé foida óiyi dé, ar añára Arkanor pehcán, Arkanor tarik sinno. Bormar hókumote Rohingya ókkolore uggúa koum ísafe yar age ódode toslim goríyaré Bormar zeto zat koum asé, leisor mazé éçe bútore accíl dé asé, yíanoré dec duniyair muúntu hoóiya elan goijjé yá asé dé, Bormattú Rohingya ókkolore ze honó woktor mazé e Rohingyar hók yían, decóitta hók yían di za foribó, ar yían honóttor mazé inkar goríya nofaribó, ar añára yíanor ojut loiyaré yó tágiyum, añára óilam dé Arkanor Rohingya koum, ar Rohingya ísafe añárar hók. Yárbaade dui lombor mazé Arkanot 2016-17 mazé manúic ókkol ikká uikká zoi foijjé dé, zendila Bangladecór mazé híjrot gorí giyé goi, manúic ín za foijjé dé, zibá Arkanor mazé 2016-17 mazé Rohingyar freedom fighter e hórkot goijjé, híanor juwab diya foijjé dé hén hoi, Rohingyar freedom fighter or uore golot ilzam diyaré ziyán operation íba sola foijjé hén hoiyaré dhoilla bodhoilla misá hotá hoiyé, yíanor juwab endila dé. Bormar military council hókumote 2016-17 mazé Clear Operation or nam diyaré zibá Rohingya ókkolore nosol kúci goijjé ar Rohingya ókkolor uore kotole am genocide goijjé, híanoré clear gorí International Fact Finding Mission mustokil karwai gorí baade zeduggún hálat ókkol héttu zani loiyé, buzí loiyé, iín beggúlunore cámil goríyaré duniyar muúntu niyalaiyé dé héçe takriban 2016-17 Rohingyar freedom fighter or hórkotor agottú 300 foijjonto Rohingya ókkolore loiyaré kotole am zulum goríbolla buliyaré furafuri pre-plan goijjé Bormar zalem military council hókumote manúic híinore basaibólla buliyaré Rohingyar freedom fighter ottú hórkot gorá foijjé. Iín híin híantu hédin lotiyaré cúru óiye, yárbaade 2016-17 mamela aiccé dé. Iín beggúlunore sóbutor sañte dahái di baade aró yián military council or boyanor mazé clear operation gorá foijjé dé Rohingyar freedom fighter or hórkotor zoriya hén hoiyé dé híanor juwaboré buzé dé endila goríyaré juwab diyé dé. Yárbaade tin lomborot Bormar military council hókumote zani fúniyaré Rohingya ókkolore Bangali hoi takriban 5,40,000 foijjonto Rohingya ókkol ziínoré Bangali hoi dái giyé goi hén hoi ilzam ziyán diyé ar ziyán hotá hoiyé yíanoré inkar gorí di baade uán hoi diyé dé, zedin 2017 mazé manúic ókkol Bangladecót faraiyé, mukammal faraiya óiyaré hoddin baade boyan diyé dé, 7 lakór uore Ruáingga ókkol ekkuare Bormáttu Bangladecór mazé aiccé, yían furafuri sóbutor sañte dhata asé ar hísab asé. Yárbaade 1991, 92 mazé takriban 2 lak foijjonto Ruáingga ókkol ziín Bangladecór mazé híjrot goríyaré aiccíl, híin asé 2 lak foijjonto. Yárbaade 2024 lóti ehón foijjonto aát asé, héçe asé 2 lak foijjonto manúic. Hé hísafe ehón híin loi foijjonto beggúlon milailiyaré yar hoyek bosór age lótiyaré duniya bóror mazé menchén goijjá asé dé 1 miliyonor uore Ruáingga ókkol. Híin beggúlonor hísab kitab beggúlon asé. Híanoré manúic hom edún kella lisor mazé hén hoiyaré asanir sañte Bormar militari kaunsil hókumote inkar gorí nofaribóu, ar hían inkar gorí fare dé endilla cíz no yían hoiyé. 4 lombórot Bangladecóttu lis diyé dé mutabek tosdik goijjé dé Bormaye manúic íin hodún bec kom óiye dé mamela yíanor uore honóttor mazé dúka diya nozaibóu, dúka háiyo nozaibóu. Bormar hókumote ar Ruáingga ókkole yó, motolob, Ruáingga ókkolóre rejistrecon goródde óile hodúggún asé dé, hodún óibou dé iín Ruáingga hísafe sóbut. Kiyólla héçe honó Bangali ókkol nái, ar Bangali ókkolóre honóttor mazé kobul gorá nozaibóu, ar Bangali ókkolóre kobul goríbolla híanoré Bangali nam di ar Ruáingga ókkolóre mojbur goríyaré bicí dhoilla zodi héraferi goríbolla kucíc goródde óile takriban 828,824 zonor namoré Bormar hókumote dawa goijjé dé, Bormar hókumote saiyé dé investigation gorí héçe 113,500 maincóre honóttor tosdik gorí kobul gorí nofaribóu, ziínor lis Bormar mazé nái, ar yíanoré kobul goittí honóttot nakabele kobul hén hoiyé dé yían Bormar hókumote sóiyi sóiyi Ruáingga ókkolóre zodi hákikot gosíbolla saádde óile eto dhilla cíz iín honóttot noóibou, hákikot gosíbolla nosaádde étolla mamela iín ódde yíanoré hoiyé. Yárbaade aró 4,241 zon maincóre hóraf guruf loiyaré taallukat asé dé ilzam loiyaré kobul gorá nozaibóu hén hoiyé dé yían ekkán bodda bahana ar héndilla handan Ruáingga koumor bútore honóttor mazé nái, ar ziín UNHCR-or tosdik mutabek ehón foijjonto UNHCR-or reportor uore amol goríbolla bóliyaré hoiyé, hákikot amol goríbolla bóliyaré hoiyé. Ar 5 lombóror mazé giyói dé zomanar mazé Bormar hókumote ziín misá wada ókkol goijjé, iín beggúlun tarik hísafe sailé ítarattú niyot nái, ekkán bahana hísafe gorí zade endilla sóbut ókkol asé. Héçe bútore 1977-or mamela, 1992-r mamela, iín Ruáingga ókkol woton wafesor mazé fottibar dúk óiye dé iín tarik hísafe asé. Hétolla UCR-or torfóttu zodi yad gorái diya foredde óile Ruáinggar wafesir mamelar uore endilla hodún hálot ókkol óiye ziín Bormar hókumote honóttor mazé wada mutabek ekkán ham nógoré, ar hámica zútha misá wada ókkol goré, ar endilla zulum ókkol nogoríbou hoi goré dé asé, ziín ekkán ekkán sóbut ókkol beggúlun niyalai dedde óile bicí bodda mosela óibou. Hétolla yar age Bangladec loi muahida óiye dé héçe mustokil Bormar hókumote sáin dostok goríyaré wada hát loiyaré boinne dé asé, mogor híin mutabek amol noódde, ehón foijjonto sáin fottor loiyaré íinor sóbut fottor ókkol asé, ziín tin torfa dui torfa muahida dostokot sáin ókkol goijjé dé héndilla habosor uore asé dé asé. Yárbaade 6 lombóror mazé Bormar hókumote uáno wada diya asé dé, ziyán Ruáingga ókkolór wafesir mamela asé, yíanoré UN-oré loi dec duniyaré loiyaré Ruáingga ókkolór mamela Bangladec adde Bormaye hál goríbou dé, Ruáinggar wafesir mamela yíanor dormiyanor mazé hál óibolla bóliyaré dec duniyai gobá ókkol asé dé héçe bútore Bormaye zeto dhilla Ruáingga ókkolór uore zulum goijjé ar kotole am goijjé, iín International Court of Justice, ICC-t, ICJ-t, endilla UN-ot, tamam insáfot Ruáinggar mamela uiththé asé. Ar Ruáingga ókkolór uore hoto dhilla zulum goijjé dé ar Ruáingga ókkolóre Dec duniyar kurt insaf adalotor mazé ziín mamela ókkol tuillá asé, iínor uore zodi yare za forer en hoódde óile yián ekkán alok mosala, ar yián uá noforibálla bóliyare ze kucíccán Bangladece ar Bangladecóre sáñt dedde dec ókkole Ruáingar mamela hál goríbolla gorér, yián ekkán alok taarif gorá foredde héndilla hotá. Mogor zodi golotot zadde óile Bormar hókumot bicí bodda golot óibo de yiánoré hoiyé. Yárbade háñt lomborot Bormar hókumotor elanor mazé ehón foijjonto Arkanot larái ókkol solér, Arkanor mamela hál noó de, thánda noó de, yíanolla bóliyare Ruáinga ókkolore wafes loi nofarér, zeéñtte hálot beétor óibo, héeñtte Ruáinga ókkolore wafes loibó, ziyán hotábattára loiyare ehón ittifak solér. Hían age boçíbo de hén hoiyé hoiyé de híanor juafor mazé Bormar mujrim militari ókkol ar Bormat ehón solédde hálot iín beggúlun daházar ar yiánoré honóttor mazé héndilla hálotot Ruáinga ókkol húde nizeyó zaibólla bóliyare toiyar nái, ar yiánoré hás gorí Ruáinga ókkole inkar goré ziyán Ruáinga ókkolore Bormáttu Arkanottú niyalaiyé dé, e zalem militariye baijja baijja zulum goríyare, ar wafes zaibar cómot mazé honóttor mazé Bormar militari kaunsilor uore bicí bodda biccác goríyare Ruáingar wafesir za yián asanir sáñte óibo de héndilla honóttor noó. Zodi ódde óile Ruáingar buniyadi hók ar Ruáinga ijjotor sáñte, hefazotor sáñte ar kanuni tor uore dec duniyar loi, UN loiyare héndilla nigaranir uore Ruáinga ókkol wafes zaibo de. Ar ehón foijjonto Ruáinga ókkolor ahéri dhimán óiye de foila mukammal tor uore Bormar decóitta hók, yárbaade nizor zominot, nizor górot, nizor bíçar mazé wafes zon. Yián óiye de Ruáingar road map. Hétolla UCR or torfóttu hóbordar goijjé dé ziyán Bormar militari kaunsil hókumote purbagonda óiya noóiya zin mutalaba ókkol gorér, óiya noóiya boyan ókkol der, iínoré hótom goríyare asól mamalar uore amne samne goríbolla ar hákikot nizor insáf nize goríbolla ar Ruáinga ókkolor sáñte furafuri hísab goríbolla bóliyare mutalaba yó gorér. Ar ehón duniyar dec duniyaióti beggúlunne Ruáingar insáfolla bóliyare sai táikke, ICC r, ICJ r, UN or, yiánor uore Bormar militariye óiya noóiya golot juab, golot mutalaba ókkol nogoríbolla, asól kanunor muúntu aiyare samna goríbolla bóliyare UCR or statementor mazé hoiyé dé ettú zana giyé. Fúnoiya buzíya Ruáinga báibinain beggúnoré assalamu alaikum.